Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem lemxebbez, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad wen-id-iniɣ win ur abonné ara ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad nuɣal à la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ 3 lkilat n lluz, neɣ 3 lkilat n lkawkaw. Ad s-rnuɣ yiwet n lkila, ad s-neqseɣ aḍad n sskeṛ, akken i tettwalim. Axaṭer après ad s-nernu ṭṭelya d sskeṛ, iwakken ur d-tetteffeɣ ara mliḥ mliḥ ẓidet. Dagi ad s-rnuɣ lqareṣ. Ad s-zdeɣ aṭas lqareṣ, par contre, iḥemmel lqareṣ. Ama tlata, ama rebɛa tqarṣtin. Ad ḥukkeɣ akk akken gar ifassen-iw irkelli, dagi ad s-rreɣ tamellalt akk akkenni, dagi ad s-rnuɣ ifuraẓ-nni n tmellalin. Bac ur d-yetteffeɣ ara yeqqur, ilaq ad s-txemmemt plus ifuraẓ-nni que acebḥa-nni n tmellalt. Tzemremt ad s-txemmemt yiwet ar snat. Sinon, tiyaḍ nniḍen irkelli d afarẓ-nni bac ad kent-id-yeffeɣ d aleqqaq. Dagi ur zmireɣ ad kent-id-fkeɣ la quantité akkenni n tmellalin, dagi ad txedmemt timellalin s leɛqel, s leɛqel, alamma tjemɛemt akk la pâte-nni. Nekkini dagi xedmeɣ rebɛa ifuraẓ akked tlata tmellalin irkelli, s ucebḥan-nni, s uwraɣ-nni. S ucebḥan-nni, s uwraɣ-nni. Ha-t-ay mi terwimt akk akkagini, ad teǧǧemt akkagi ad tɣummemt, ad terremt ar ufrijider. Ilaq ad terremt ar ufrijider, xaṭer llant tmellalin daxel-is. Ur tettaǧǧamt ara kan akkagini sufella n plan de travail akkenni. Ad teǧǧemt akkenni s ṭul n yiḍ. Nekkini xedmeɣ-t deg yiḍ, ǧǧiɣ-t akkenni deg ufrijider armi d azekka-nni ṣṣbeḥ, bac sskeṛ-nni ad yefsi, ad yexdem akkenni daxel mɛessel. Ṣafi ad d-yeffeɣ déjà lemxebbez-nkent mi ara yeww ur d-yetteffeɣ ara d aquran. Ilaq ad teǧǧemt ad yens bac sskeṛ-nni ad yefsi, wakken lemxebbez-nkent ur d-yetteffeɣ ara d aquran. Ma ad ddmemt azekka-nni la pâte-nni, ad tafemt ad s-tiniḍ d tamemt i tesɛa la pâte-nni, netta d sskeṛ-nni i yefsin. Après, mi ara t-id-tessewwemt ar 160, à 160 degrés, akken i waḥed 10 ar 12 n ddqayeq, pas plus, axaṭer ulac acu ara yewwen lluz-nni, lluz ṣafi, juste ad kkawent tmellalin-nni s wacu ten-nesselxes. 10 ddqayeq ar 12 n ddqayeq, pas plus. Ataya mi yewwa ad t-id-tekksemt, mi semmeḍ, dagi ad nɛeddi ad nexdem ṭṭelya. Xedmeɣ-as yiwet n lkila n jus de citron, lqareṣ, le jus n lqareṣ, yiwet n lkila, rniɣ-as yiwet n lkila n waman n zzher, akked nnefṣ n lkila n zzit, akked d imellin i tmellalt. Rwiɣ kullec, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ s leɛqel, s leɛqel le sucre glace. Ṭṭelya-yagini, amnemt-iyi a tiḥday, top du top. Jamais nekkini ad tt-beddleɣ. Ur sxeddmeɣ ayefki, llant tid umi xeddment-as ayefki. Ayefki ixeṣṣer, mačči zeɛma ur tezmiremt ad teǧǧemt lgaṭu-nkent ad tɛeṭṭel aṭas. Ayefki ixeṣṣer. Tagi, nniɣ-d yiwet n lkila n waman n zzher, yiwet n lkila le jus-nni n lqareṣ, nnefṣ n lkila n zzit, i wakken ad d-teffeɣ terḍeb. Ur tettɣar ara ṭṭelya-agi bac ad d-teffeɣ terḍeb, ad s-ternumt imellin i tmellalt. Bac ad kent-id-teffeɣ akkagini d tacebḥant, ilaq ad s-txedmemt colorant-nni acebḥan. Ad tezwiremt d amezwaru. Axaṭer ma ulac ma ur s-texdimemt ara, le glaçage-agi-nkent ad kent-id-yeffeɣ d awraɣ. Et en même temps, le colorant-nni acebḥan, xas ad txedmemt les couleurs, zeɛma la couleur ad d-nini rose, ma ur s-texdimemt ara le colorant-agi-nni blanc, ur kent-id-yetteffeɣ ara le rose-nni amelḥan. Akk les couleurs irkelli, xas d les couleurs, ilaq ad s-txedmemt acebḥan-agi, le colorant acebḥan. Surtout ma akkagini zeɛma ad teǧǧemt le glaçage-nkent d acebḥan. Ma ur s-texdimemt ara, ad kent-id-iffeɣ le glaçage-nni d awraɣ f imellin-nni n tmellalt. Dagi mi terwimt, ilaq ad teṭṭef iman-is. Ha-t-ay dagini ad nɛeddi ad d-nseyyi yiwet. Ha-t-ay ilaq akkagi. Ha-t-ay, i la spatule-agini, ad s-txemmemt akkagini, ilaq ur d-tettuddum ara akkenni s waṭas. Ha-t-ay, ad s-kkseɣ zzayed-nni, ad serseɣ sufella la grille-agi bac ad déjà ad tekkaw. Ad tekkaw ṭṭelya-agi. Nniɣ-d a tiḥday, ssiyimt-d ṭṭelya-agi, le glaçage-agi-nni, nniɣ-d ur ttendemmayemt ara. Mi ara teččemt akkenni, ad tḥalfimt akkenni i lqareṣ-nni, i lqareṣ, tetteffeɣ-d terdeb, ur d-tetteffeɣ ara d taqurant. Dagi-nni mi i d-xedmemt akkenni les bulles d'air-nni, ṭṭfeɣ-d un cure-dent, ad sen-d-tekksemt akken i tettwalimt di la vidéo. Ha-t-ay anda d-xedmeɣ akkagi les bulles d'air-agi-nni, s le cure-dent ad tent-tekksemt, ha-t-ay. I wakken ma tekkaw ur ttbinint ara les bulles d'air-agi, semḥewt-iyi. Ha-t-ay mi kkawent, ad teǧǧemt ad kkawent. Dagi aql-i xedmeɣ-d la décoration, xedmeɣ-d les feuilles-agi-nni, xedmeɣ-tent-id s la pâte à sucre. Armi tent-ǧǧiɣ qqurent, dagi ad ɛeddiɣ ad tent-xedmeɣ, ad tent-ɛeddiɣ ad tent-id-peinturiɣ s le doré-agi-nni. Après, nniɣ-d la décoration, kul yiwet ad tt-décorer amek i s-yehwa, amek i tḥemmel, acu le goût-ines. Ha-t-ay dagi ddmeɣ-d le collant alimentaire métallisé, akken i tettwalim, doré. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit. Ha-t-ay ad s-rnuɣ ciṭ n zzit, ciṭuḥ le collant-agi-nni, alamma i d-texdem akken i ccɣel la peinture. Ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ akk iferrawen-agi-nni, akken i ten-tettwalim, llan déjà kkawen. Ad sen-xedmeɣ akk akkagi-nni le collant-agi-nni doré, s wacu ara ndécorer lemxebz-nneɣ. Ad teǧǧem daɣen ad tekkaw. Dagi ad ṭṭfeɣ lemxebz-nni, ad s-kkseɣ irkel akk sskeṛ-nni ṭṭelya-nni, irkel akk i izaden akk d akessar irkel, ad ṭṭfeɣ lmus, ad s-ttqecreɣ akk akkagi. Ma ilaq alamma twalam dayen tekkaw ṭṭelya-nni. Ha-t-ay ad s-kkseɣ akk, nniɣ-d zzayed-nni irkelli. Dagi ad ṭṭfeɣ le nacré blanc doré, akken i tettwalim. Après, nniɣ-d kenwi xedmet ayen i wen-yehwan. Ha-t-ay akken i tettwalim la couleur, nniɣ-d, Allah ibarek, ha-t-ay, ad ṭṭfeɣ apinsu. Ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akk akkagi. Twalam amek i d, ha-t-ay, s leɛqel, s leɛqel, s upinsu. Dagi ad ɛeddiɣ ddmeɣ-d ciṭuḥ le glaçage-nni i ɣ-d-iqqimen. Dagi ad ɛeddiɣ ad lesqeɣ iferrawen-nni, les feuilles-nni. Ha-t-ay xedmeɣ-t-id kan, xedmeɣ-d juste une petite décoration simple. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Yetteffeɣ-d lemxebbez, nniɣ-d Allah ibarek, d yerdeb, daxel mɛessel. Ssiyiwet-d la recette-agi-nni, ur ttendemmayem ara. Ha-t-ay, swa s lluz, swa s lkawkaw. Ha-t-an, ad wen-id-bḍuɣ yiwet, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Nniɣ-d daxel, ad s-tinim d tamemt i yesɛa. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.